Azul, ssalamu ɛlikum. Yaḍra teslam s wid iruḥen ad akren aẓekka n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Aẓekka n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, syan ad t-akren kter n xemsa iberdan. Ger asiyi-agi syan akken ad t-akren, yiwen ubrid af i d-yeḥka yiwen umi qqaren Nureddin Ɛebdellah Semhudi. Nureddin Ɛebdellah Semhudi yekteb taktabt kamel, isemma-yas Wafa lwafa bi axbar dar Lmustafa. Wafa lwafa bi axbar dar Lmustafa. Tzemrem ad téléchargem taktabt-agi. Atta wamek i tt-id-iḥka. I lqern wis 6 beɛd lhijra n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i Mekka, Lmadina, umi qqaren lweqt n Yetreb. Lqern-agi ɛacen deg-s lɣaci ṭṭrad meqqer gar inselmen akked ṣṣalibiyin, ayen umi qqaren les croisades. Timura n l'Europe, inɛed merra, Fransa, l'Angleterre, l'Allemagne, l'Italie, l'Espagne, la Belgique, la Hollande, Danemark, akk ceggɛent-d lɛesker-nsent ar Ccerq Lawseṭ akken ad ṭṭfen Filisṭin, ad ṭṭfen Lquds, ad ṭṭfen akk ccerq-agi. Ṭṭrad-agi mechur i ttarix, mechur deg umezruy s yisem lḥurub ṣṣalibiya, les croisades. I lqern-agi wis 6, yella yeḥkem Ccam, yeɛni ma nenna-d Ccam, ad nini Surya, Filisṭin, Lurdun. Umbeɛd wagi, lḥakem-agi yewweḍ armi d Maṣer, lḥakem-agi umi qqaren Nureddin Zenki. Nureddin Meḥmud Zenki. Nureddin Meḥmud Zenki d adyani ameqqran mliḥ, d sselṭan u d adyani. Yella yettẓalla ayen umi qqaren qiyam lleyl. Qiyam lleyl. Yiwen yiḍ deg wuḍan useggas n 557 hijri, yeɛni setta leqrun beɛd lhijra n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Beɛd imi iẓul ttahajjud, iruḥ ad iṭṭes. Yusa-d ɣur-s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-as: "Sellek-iyi deg wigi, sellek-iyi deg wigi." Isken-as sin lɛibad. Sin lɛibad sɛan ṣṣifa n les Européens. Yekker-d deg yiḍes, yesteɣfer, yetweḍḍa, iẓul snat rrekɛat, yuɣal ar yiḍes. Abrid wis sin yusa-d ɣur-s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ṛṛuya. Yessken-as sin-agi irgazen i yesɛan ṣṣifa n les Européens, as-yeqqar: "Sellek-iyi deg-sen, sellek-iyi deg-sen." Nureddin, sselṭan-agi Nureddin Zenki, Meḥmud Zenki, iɛawed yetweḍḍa, iẓul, yuɣal ar yiḍes. Walakin abrid wis tlata, yusa-d ɣur-s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yessken-as sin irgazen-nni. As-yeqqar: "Sellek-iyi deg-sen, sellek-iyi deg-sen." Abrid-agi wis tlata, sselṭan-agi Nureddin Meḥmud Zenki, yenna-yas: "Tura ur d-iqqim ara yiḍes. Ayagi ttwaliɣ s tidet." Isawel-as i lwazir-ines, umi qqaren Ǧamal Ddin Lmuṣili, ixebber-it s wayen iwala. Lwazir-agi yenna-yas: "A sidi sselṭan," yenna-yas, "atan yella wayen yeḍran i Lmadina Lmunewwara. Ayagi twalaḍ, eǧǧ-it d sser, kker ad nruḥ ar Lmadina Lmunewwara, ad nwali dinna acu akka iḍerrun din." Sselṭan iqsed Lmadina Lmunewwara, iwwi-d akid-s arbaɛ meqqer, wwin akid-sen aṭas n yedrimen. Wwḍen Lmadina Lmunawwara, sselṭan iruḥ Lmesǧid Nnabawi Ccarif, yeqqim, beɛd mi iẓul, yeqqim zdat n Rruḍa Ccarifa. Ur yeḥṣi ara acu ara yexdem. Sin irgazen-nni neqcen deg wallaɣ-is. Lwazir inṭeq-d, beɛd mi d-nejmaɛen akk ɣur-s lɣaci n Lmadina Lmunawwara, sselṭan usan-d ɣur-s lɣaci, yenna-yasen: "Atan sselṭan yusa-d ad ziyara, yewwi-d lak yid-s tarzeft, atan kul yiwen i izedɣen i Lmadina Lmunawwara, yewwi-yas-id lḥeqq-is, yewwi-yas-d nnṣib-is. Ruḥet awit-d kra n wigi yellan i Lmadina Lmunawwara akken ad awin nnṣib-nsen." Usan-d lɣaci n Lmadina Lmunawwara akken ma llan, lwazir yettak-asen lhadaya, les cadeaux, tunṭict, am neqqar tarzeft. Di lweqt-agi, wig lwazir yettak-asen lhadaya i lɣaci-nni, sselṭan yella yettḥeqqiq i lɣaci-nni akken ad iwali sin-nni s-d-isken Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Usan-d akk imezdaɣ n Lmadina, ulac sin-nni. Nniɣ-d sɛan lhay'a-nsen, lhay'a n les Européens. Sselṭan yesteqsa: "Ya ḍra yella win mazal i Lmadina?" Nnan-as: "Ulac." Ini-as: "Fekkret mliḥ, tḥeqqeqet." Nnan-as: "Ulac." Yuɣal nnan-as: "Rǧu, mazal sin, sin n Lmeɣrib." N Lmeɣrib, melmi ad nini Lmeɣrib i lweqt-nni, qesden Tunes, qesden Tunes, Lezzayer, Lmerruk. Walakin bitteḥdid dagi, d Imerrukiyen. Ini-as: "Mazal sin d Imerrukiyen?" Nnan-as: "Mazal sin, walakin wigi d imerfhen, sɛan iṣurdiyen, ttṣeddiqen, xeddmen lxir." Asmi yesla akkagi sselṭan, yefreḥ. Ini-as gar-as d yiman-is: "Ihi d wigi." Ini-as: "Ruḥet awit-ten." Asmi d-wwḍen sin-nni, akken kan i ten-iwala, d widak i s-d-isken Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ṛṛuya. Yefreḥ. Isteqsa-ten. Ini-as: "Anda tzedɣem?" Nnan-as: "Nezdeɣ kan dagi zdat Lmesǧid Nnabawi Ccarif." "Ansi d-tusam?" Nnan-as: "Nusa-d i Lmeɣrib." "Acu ara txedmem?" Nnan-as: "Nusa-d ziyara." Sselṭan ur yeqneɛ ara. Ini-as: "Init-iyi-d tidet, tidet, ansi i d-tusam, d acu ken-id-yewwin ar dagi?" Sin-agi ṭṭfen deg wawal-nsen. Sselṭan yesteqsa, ini-as: "Anda tzedɣem?" Nnan-as: "Aql-aɣ dagi kan, zdat Lḥujra Ccarifa." Wwin-ten ar wanda zedɣen, ddan akid-sen kra n ssukkan n Lmadina, ddan, idda lwazir n sselṭan-agi, wwḍen ar dinna, kecmen ar uxxam anda zedɣen sin-agi, qellben, qellben axxam, qellben axxam, qellben axxam, ufan sin lmaṣaḥif, ufan aṭas n yedrimen, mačči d kra. I lweqt-agi wi yettqelliben, imezdaɣ n Lmadina Lmunawwara i yeddan ar dinna, cehden-d s lxir ɣef sin-agi. Nnan-asen: "D irgazen ixeddmen lxir, d irgazen i yettṣeddiqen, ttẓallan, ttẓurun Lbaqiɛ, ttɛawanen lfuqara, ur ǧǧin Mesjid Quba, ur ǧǧin ḥedd kan, ula kra imkan yellan dagi, ruḥen ẓuren-t-id." Sselṭan iḥar, amek akkagi? Wid i s-d-isken Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d wigi. Lɣaci-agi d-qqaren fell-asen, mačči d ayen icukket. Lweqt-nni wigi yettqellib, yeqqim yiwen umkan d aḥṣir, yessa, Iruḥ ɣur sselṭan akken kan i t-id-iqbel. Yufa leɛǧeb. Ay gum isellem d ageffur, d lxir Rebbi. Yufa leɛǧeb ddaw leḥsab. D acu yufa? Yufa atranci, ɣzan atranci, atranci-nni iruḥ lǧiha n wanda yella uẓekka n Rrasul صلى الله عليه وسلم. Lɣaci dehcen. Sselṭan yeẓra belli ayen iwala i rru'ya d tidet, mačči d... Idewwer ɣur-sen, yenna-yasen: "Init-iyi-d ṣṣeḥ, d acu-ken?" Nnan-as: "Nusa-d ziyara." Sselṭan yenna-yas: "Xaṭi, init-iyi-d tidet, d acu-ken?" "Nusa-d di ziyara." Yumer sselṭan lɛesker-nni-ines, yenna-yas: "Awit-ten, sneṭqet-ten." Lɛesker-nni wwin-ten, bien sûr, lɛesker ar ttaɛdib, armi ssawḍen, nnan-asen-id lḥaqiqa. Rran-ten-id ar sselṭan. Nnan-as: "A sidi sselṭan, nekkni ceggɛen-aɣ-id lmuluk n Urupa, igelliden n Urupa kamel, d nutni i ɣ-d-iceggɛen, fkan-aɣ-d iṣurdiyen ayen ur nettwaḥsab. Nruḥ-d ar Lmerruk, neɣra taɛrabt, neɣra Leqran, neɣra lislam, armi asmi ɣ-walan neḥfeḍ mliḥ taɛrabt, neḥfeḍ ddin, neḥfeḍ Leqran, kellfen-aɣ-id s lmuhimma." D acu-tt lmuhimma-agi? Nnan-asen: "Ad truḥem ar uẓekka n Rrasul صلى الله عليه وسلم, ad ɣ-t-id-tawim. Ad teɣzem ddaw-as, melmi tewwḍem ar dinna, ad t-id-tawim, lɣaci ur ttfiqin ara, kunwi ad d-tuɣalem." D ayagi i xedmen. Yumer sselṭan, yenna-yasen: "Awit-tt, gezmet-ten iqerray-nsen." Yumer akken ad ɣzen atranci ɣef lḥuǧra-nni ccarifa anda yettwamḍel Rrasul صلى الله عليه وسلم, lakked Abu Bakr Ṣṣeddiq, lakked Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنهم. Yenna-yas: "Ɣzet, bnut-asen mliḥ akken tt-yettsawent, ulac wara yessawḍen ar dinna, ma d agli ɣza ddaw tmurt." Akka xedmen sin-agi. Akka, Rebbi سبحانه وتعالى yesser Rrasul صلى الله عليه وسلم i tudert-is, am akken i t-yesser i lmut-is. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tagi d taḥkayt ara d-ḥekkum i dderya-nwen. Ala xir.